ប្រិមត្តលោកទស្សនិកជនជាទីមេត្រីសិល្បករសិល្បៈការនីចំនួន 6 ដោយប្រាក់រង្វាន់ដែលឈ្នះនោះនឹងត្រូវយកទៅបរិច្ចាគជួយទៅដល់មណ្ឌលក្មេងកំព្រាចាស់ជរាឬមន្ទីរពេទ្យជាដើមហើយកម្មវិធីសប្បុរសធម៌ថ្មីមួយនេះផងដែរនឹងធ្វើការចាក់ផ្សាយនៅក្នុងពេលឆាប់ៗខាងមុខនេះនៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍បាយ័ននៅថ្ងៃទី 5 ខែកុម្ភៈឆ្នាំ 2022ខាងមុខនេះដូច្នេះលោកអត់នៅព័ត៌មាននេះសូមទទួលស្នើនៅបទសម្ភាសន៍របស់អ្នកនាងអេណាជាមួយនឹងបេក្ខជនដែលជាសិល្បករសិល្បករនីទាំង 4
ដែលជាអ្នកឆ្នាំនៅក្នុងកម្មវិធីនេះទឹកប្រាក់នឹងមានចំនួនដប់លានរៀលហើយនឹងខ្ញុំចង់ធ្វើការបែងចែកបែកកណ្ដាលទៅកាន់ខាងសប្បុរសធម៌សម្រាប់ជួយកសាងសាលារៀនដើម្បីក្មេងៗដែលគាត់ខ្វះឱកាសហើយបែកកណ្ដាលទៀតនឹងជូនទៅខាងមន្ទីរពេទ្យដែលគាត់ត្រូវការជំនួយជួយកូនក្មេងចា៎ ចាសសម្រាប់ខ្ញុំផ្ទាល់គឺបើសិនជាខ្ញុំអាចមានឱកាសជួបជំនួយជួយកូនក្មេងនឹងគឺទីមួយគឺអន្តិពេទ្យកូនភេទឧបាដែលខ្ញុំគិតថាជាតម្រូវការខ្លាំងបំផុតហើយមួយទៀតគឺកុមារកំព្រាដែលគាត់ត្រូវការជាពិសេសបាទសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំមានជំនួយចិត្តប្រហែលជា 60 ទៅ 70% ដែលពលរដ្ឋនិយាយក៏ជាអ្នកសិល្បករហើយខាងក្រុមពូគាត់ក៏ជាអ្នកសិល្បករដូចគ្នាអញ្ចឹងមានថាយើងមិនមែនជាអ្នកដែលមានជំនាញខ្លាំងទេអញ្ច
dương đó sầm khán từ lứa ca bồ đề cha tới khán sập đọt thua sầm lắm chấm đề chất cứ bụi dương mình hiện tham rồi phía rồi bánh mình tay để sai dương bàn phía xa khi chả là hay dương có thọ miền bao bị sao khác là không bị sai một hộp hàng chẳng dương cái thà dương sân khâm tham ai chọn tài cán vẽ cái nào chấm bút tao chấm bút thay vì ca để dương tao bán cứ dương mình với cả bài chạy tới tam dương mình mơ tới tam sập việc chặt đáy thà tam một đôi mang cầm pria rồi có tam một đôi cha chở ria rồi có một đôi sập việc xem xét rồi có khang đại mỗi năm mỗi để tới ca muốn cứ dương bài chạy tới tam ភាពសុខភាពវាជាក់ស្ដែងខ្ញុំគិតថាចំណុចនេះគឺវាពិសេសជាងកម្មវិធីផ្សេងៗដោយសារតែយើងយកបទថាវិការដែលយើងទទួលបានទៅបរិច្ចាគឲ្យទៅកាន់កិច្ចការសង្គមអញ្ចឹងយើងគិតថាសិល្បករទាំងអស់គាត់មិនថាសិល្បករដែលគាត់ឈ្នះឬក៏គាត់ចាញ់ប៉ុន្តែគាត់សុទ្ធតែជាចំណែកមួយក្នុងការចូលរួមក្នុងដល់ចូលរួមក្នុងការសង្គមទាំងអស់គ្នា កម្មវិធីនេះគឺល្អមែនទេយើងធ្វើឲ្យបើយើងប្រគល់បច្ចេកទេសស្នាទៅយើងយកប្រធមទៅកន្លែងណាដែលយើងចង់ឧបត្ថម្ភសម្រាប់ខ្ញុំគឺខ្ញុំសប្បាយចិត្តមែនទេបានចូលរួមកម្មវិធីនេះព្រោះកម្មវិធីនេះផ្ដល់ជាបទពិសោធន៍ថ្មីសម្រាប់ខ្ញុំព្រោះថាពីមុនធ្លាប់តែសម្ដែងឬក៏ឡើងឆាកជាតារាគេនិយមផ្សេងៗដល់មកកម្មវិធីនេះគឺតារាគេនិយមដែរតែធ្វើជាមហោបឬក៏ជាភេទជ្ជៈរបៀបថាបែបខ្មែរបែបអឺរ៉ុបបាទហ
កុមារកំព្រាឬចាស់ជរាផ្សេងផ្សេងតាមដានខេត្តចាសម្រាប់កម្មវិធីនេះដែរគឺបើយើងនិយាយជាភាសាខ្មែរទៅគឺកម្មវិធីសប្បុរសធម៌ប្រកួតធ្វើម្ហូបអញ្ចឹងដែរថាវិការដែលយើងទទួលបានមកថាយើងឈ្នះអីអញ្ចឹងគឺយើងយកទៅបរិច្ចាគសប្បុរសធម៌ផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងបងចាបាទសម្រាប់ចម្រាប់អារម្មណ៍របស់ខ្ញុំគឺចូលរួមថ្ងៃនេះគឺមានអារម្មណ៍សប្បាយដែលសារវិជាកម្មវិធីថ្មីហើយជាកម្មវិធីលើកដំបូងហើយក៏វិជាសូទី1ដែរហើយដល់ពេលដែលចាប់ដើមចូលរួមភ្លាមហ្នឹងមានអារម្មណ៍ភ័យដែរដែលសារយើងខានចូលរួមអាកម្មវិធីប្រឡងប្រជែងជាមួយនឹងគ្នាឯងហ្នឹងវាយូរហើយដល់ពេលថ្ងៃនេះវាជាថ្ងៃទី1ជាសូទី1ផងមានអារម្មណ៍តែភ័យប៉ុន្តែដល់ពេលឥឡូវវាចាប់ដើមសមដែរសារឆ្លងកាត់បានបន្តិចបន្តិចទៅជាចាប់ដើមសមហើយបាទស្របជាមួយគ្នាដូចដែរទូរទស្សនិកជនគណៈកម្មការទាំង2រូបក៏បានផ្ដល់នៅចំណាប់អារម្មណ៍តាក់ទងជាមួយនឹងការបង្ហាញនៅស្នាដៃរបស់ក្រុមទាំង4ថាក្រុមទាំង4គឺធ្វើពិតជាបានល្អហើយគណៈកម្មការទាំង2រូបក៏បានបង្ហាញចំណាប់អារម្មណ៍តាក់ទងជាមួយនឹងក្រុមដែលគណៈកម្មការទាំង2រូបពេញចិត្តផងដែរខ្ញុំគិតថាអានេះជាលើកទី1ដែលពួកគាត់រៀបចំកម្មវិធីនេះខ្ញុំគិតថាវាល្អ
vì lo đại sản phẩm hà phụ quạt chỉ cầm sản phẩm đại quạt mà đại hà châu bộc từ lờ mà hộ hà nắng quạt che ta sản đại quạt che ấy chẳng á na đó là dương khởi quạt bộc châu thơ mà hộ hà đôi dương chuột sập sai hàng sản phẩm dương ở quạt che pi từ lờ ca vô đăng pi mà hộ hà hay môi tiết nhằm kết hà phụ quạt để thơ nít vì lo na sản phẩm quạt thơ cam thì bỏ chạ ta ao hà từ lờ mình tìm về nam mùi chẳng biết là mình tên là tha dương chế con khmai đôi khi dương chế xã ca khi thư cam bị thi ni lai là bây rò lùi tờ bột chạ tâm tìm về mùi mùi bà xin mẹp nhóm lực tìm mùi hãy để khi mà anh cho rung cam bị thi bài này hay khi nhóm khởi nhập lại bố gót chìa xa lập bạc có gót chấm ăn mà hốp hay từ tùa bàn chạy lập phí gót vô tự chùi chìa xa bà rốt thò chúng cam thì ní lỏ hay có đôi chưa đồng bộ nãy sao vậy đôi chưa đồng bộ ấy nơi nơi giờ nắng bà lỏ ba là trong miền bắc bây giờ chui và làm sao từ tuần này trốn thả complete rong chạm tu sơn cam thì ní hay dương còn bờ tam trong đấng dương miền chưa đồn nét khá từ tam về để cam thì nên chạm sai chương complete tu sơn hay dương châu rùm chỉ tháp ca tích tuốt nằm bây giờ chui tới đó là sau bà rất thua tặng ọc kênh bà. Đã lấy lúc xanh mình cố đại chi nẹ xâm rộp xâm rúa nơi khăn ông cam vị thi bà cụt mùi ní có bàn bà bà đơn phong đại thà. Xâm rạp cô bầm nông xâm khăn này cam vị thi ní cư điệp chom thơ láng đầm bấy chui tới đó xâm cống chi bì xê xâm rạp thạo vị ca nẹ đại chi nẹ nâng tra dục tự bò rời chạ chui tới đó một đồ khu mình cầm bìa chá chô rìa rứ một tì bê chị đám. Đại nhạc chân nhạc miễn sức nơi khăn ông ca bò đi chạc từ tam phần lấy đại bộ kế chọn bò đi chạc. Thế ní, anh như vậy là cảm thấy lực đồng bồn nơi sở khmai bò dưỡng. Đòi ở chơi rớt nơi đá rá, đại chìa sở lạc co, sở lạc ca ni chô ruông nơi khăn ông cảm thấy mỗi đại mình sẵn cất từ lờ Phạc Rồng Văn, đại bộ quát dô từ chi lạc nạ bục cổ tế. Cứ Phạc Rồng Văn đại nơi khăn ông cảm thấy bò dưỡng, cứ bộ quát dô từ bò đi chạc mà rồi phía rồi tại mặt đồng. Được chứ nè, Ả lơ đà ra kỳ đưa tặng ọ khá nế đại quạt ở chân nế. Chẳng quạt chẳng dưa tập bò để chạy nơi cơ lại ná, Ả năng Ả lơ bộ quạt. Hay nơi khổng cảm thấy bò dưỡng cư dương miên ở ca chùm ru, riêng rò sạp bà đà. Chẳng mình nói thang, ca đạp bần tụ, đầm bốn cư dưỡng đạp bần tụ tờ lơ krom đà ra kỳ đưa bò dưỡng. Và tọa mà tiết xâm rạp sạp bà tí bốn cư dưỡng chạp đám chùm ru, dưa trâm tà nẹ chân nế, tập bốn nè đấy đầm bay quạt từ vẽ to tiền tập mà tiết dương thừa cả chấm rưỡi giờ tập pin nè đào vẽ trong cái đó cứ dương giờ tại mình nè trên nè tại mà đó tại tôn chấm môi nâng pành há đôi chia mình sơ miên tế bộ ấy giờ dễ chóng anh dễ bàn thà ọt tại mà đó đời xa tại dương ban thừa cả chấm môi nâng khang stani tu bài doán dương ban vô bị kia từ bên từ mà tràn hơi hay chẳng anh cứ chỉ cam vị thi sắp rớt thò tiết chẳng nhưng vô tha chẳng cầm ca nghĩa từng nét trong cam vị thi từng học nghĩa cho ba chị miệt rầm tha sáu bài chất nó không ca thưa ca nghĩa một nít chẳng nét sáu bài cái đội kia đại hay chẳng chống cái đội kia sáu bài chất không ca thưa ca nghĩa cho mỗi kia được chứ này dương anh miên vây đại chị Paul rồi cả ba tuần kết kia từ bên từ mà thưa cam được coi cam vị thi bao nhiêu cứ anh miên thế cứ được luôn bạn.